Ngam lou, ngam lou, kitho, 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 kitho. Ipi jong chu mi a ko a ko ni hu na nge. Ehe, ka gei ta ho. Tuni be lockdown sunga, tuni be natong kichi han kiti. Tahsan chat chu. As, mi ta jong chu kini le ye me chu tin kikho le kilom, kini da jing han. Tuni ipi kibol pha da ba, ipi kibol pha pen da ba. Lockdown sunga jong kikhum khum jong kachim tan, PUBG kikah jong kachim tan, kivadoh e no nikhat beh jong. Thei tapou. Oh, Tongpui kithei sa vei de, tuni neh kha de. Pa, nangin hin bol te ti mo, kei chong hot kichong e, ka la le, ka kong na e. Ei tabang mi genthei ho hi. COVID-19 kicha hilou a, kel kicha ta hi. I toh lou le neh lou di jing. Mi hausa hon la COVID-19 a kicha nu, ina kikhum cha khe. Dos, ipi nabol bol ning e, lockdown sunga ina natoh toh jing in, napon tho ni e. As, dos, pot tho man hilou va, thuchih khat um chu. Genthei tah a hung pen hi eima thipmo hipon. Genthei tah a thi hi eima thipmo ahi kiti hi chu me. Kithipmo nom lou ahi, dos. Nasei dih e, dos. Pon tho in, pon tho in. Ha bol o. Na natoh ahi, dos. As. Ka natoh hile namu ngal in. Ipi nabol ham nei ka ti kit in as. Tongpung o, chomkhat nakithopi nge, nalal val te nang ka vet vet le. Fa, nasangkhol jong namse ne, nakisop kha lou ning e. Ipi pi jong le hung ho, hung kisol le nalal de, chomkhat beh, kihoulim ute. Hey, social distancing nahet lou ning e. Ipi ning e social distance chu nei ledoh pi te mo, kahet lou chu bai. Social distancing kiti hi pasal le pasal kitou khom thei poi ti la, kahet dan a chu social media a jong sot a khatvei kamu kha in ti chu ahi ti la. Ipi pi le. Bai, lockdown sung nom nasah sah nei mo. Hoiya bai, ipi nop nasei ning e. Phone kavet jong le kachim in, PUBG kakichep jong le kachim in, kaimut jong le kachim e. Ima jouse kachim e, nang la bai. Kei tabang nahi chu la le. Na katoh jong le kachim, kadongma toh kihou jong le kachim, kachim sui. Bai, kei vang lockdown sunga hin CM pan nomsah pen inte kati chu le, ipi nagel a. Jong nop, ti CM pan nomsah di. Tua nomsah pen di vang chu, tua jin ei tha hoi nomsah pen di. Sa ja kicheng lah lah chu la. Facebook, WhatsApp ilut seh le, mi kicheng lah lah kimu chu me. Ti nang jong chu social media nahet lou. Chu, kijinei la la, ijinu toh la, nom a la kium khom pon tin, social distance ti uvin tin, akan he. Kajinei nom nai sai poi. Bai, nang vang nga okhe nahi jeng na. Iti government nupa kikah tha nei de. Nupa kikah chu social distance kiti chu umlou chu. Chijeh chu mi kicheng lah lah chu mem. Chubanga jinei nop na nang ibola najinei lou ham. In dongma kinei ngap lou, nang nanei chu mem. Tuta jong nakipui thei chu mem. Bai, nasei sei le katha nom ngap me, ikipui di tam. Gakipui o bai, nom nasah nom le. Tu mama hi. Kakel gel le katha nom cheh cheh kapui ngap di ba ha. Chuta jinei nop mong mong di le, tu mama hi kajinei de hi. Chang hi don dai nge. Hung bang ko. Kachi. Uff. Tongpu Sangkholleo hi ka den, anam set dan ngah ket ichi piece nei jong le. Ajinu in anam ja nom dina. Guys, please like, share and subscribe to our channel, Sadar Hills, M Go Kilong Changa. And we did this. He's gonna talk about that. Tu chunga ka channel hi, masapen hin, naset tah in subscribe le, nei bolpeh nan tin le, tu chung ka bol hi apatna hi hin, lockdown sunga boring behseh a chu kan bol hi bin. Kipa me! Kipa me!